Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Gurunda selaku Syuriah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, pribadi Anre Gurutta Kiai Haji Syahrudin Thayyib, beserta seluruh keluarga besar mempelai pengantin perempuan dan seluruh pengantar mempelai pengantin laki-laki dari Kabupaten Pinrang, serta seluruh tamu undangan yang kehadire maddeppungeng ri lalenna iyo onrong masaginaewe. Engkaki hadere pada maddeppungeng minasa maraja pole ri keluarga besar mempelai pengantin wanita. Maladde'i mario marennu tillau doangengngi anakna yang sementara duduk di pelaminan. Nasaba alena anakta baru mau memulai bahtera rumah tangga. Untuk kedepannya, mammagi-magi nalengngi alomonya Puang Allah Ta'ala ri dua tellu ujian, iyarega masalah iya engkae nahadapi untuk pasiama'i dua keluarga maraja. Narimakkuannanaro makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 40 umma'na millau doang itu setara dengan satu waliullah. Iya engkae hadere ri lalenna iya onrongnge lebbiki siratu, kan mungkin ratusan. Narimakkuannanaro pasti ri antara salah siddi iya engkae hadere engkae tarima paddoangeng. Nasihat pernikahan sebenarnya tidak terlalu penting. Yang paling utama adalah doa. Makanya di undangan itu ditulis dengan tulisan balok yang besar, "Mohon doa restu." Nasaba iya memang toro maladde iporennu ri lalenna appabottingeng. Adapun nasihat, namo alena tau mabbicarae butuh to nasihat. Narimakkuannanaro saling menasehati dan mengingatkan. Nasaba dua tu biasa natakkalupa tauwe. Nomoro siddi narekko nakennai musibah, yang kedua narekko napole nyameng. Nah, iya ko tau nakenna musibah diberi nasihat, itu sering kita mengatakan bertakziah. Tapi narekko engka tau yelle pappedalle, maderri to tu takkalupa. Nabottingnge makkokkoe mario marennu ladde. Apa iyaro bottingnge napuji ladde tauwe, namu iyaro de napura botting macinna ladde to. Bahkan pura botting maderri macinna mopa. Makanya ibadah inilah saya wasiatkan kepada mempelai laki-laki dengan istrinya tercinta bahwa membina bahtera rumah tangga de tu namagampang, Dinda. Masing-masing ada tantangannya. Tapi yang jelasnya, iya ko engka aga-aga iyoloi, naipasanre lokko mo Puang Allah Ta'ala, insya Allah pasti nalomoyang. Nasaba de tosi gaga aga-aga yoloi, narekko ibawa lokkui Puang Allah Ta'ala, de namaringeng. Nasaba alena mato makkeda, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nanigi-nigi tau mabbuang sewa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppe'i pole ri sininna masalana. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Yalettui dalle polokko de'e nengka nasa'na-sa'na. Jadi sitongenna iyaro masalah ihadapie, ciddimi kuncinna, tawakkal. Makanya tu paddoangenna bottingnge tellu, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau saya biasa dicukupkan empat, mesti ada takwa. Jadi yako makkeda yako Facebook e samawa, ya akkedaki idi samarata. Nah, samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Yako samarata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba kunci segala keberhasilan membina bahtera rumah tangga, ketakwaanmi kuncinna. Nasaba iya orang bertakwa itu pasti massempajang. Iya ko engka masalahna, Pak, engka tu passempajang, ko engka masalahna, de naparewa lokki sempajanna. Toli makkedami, magi je Puang napakoka, massempajang moka, mangaji moka, toli massumbang matoka, de to gaga tau jari nyawana. Mape napoleka masalah. Sebenarnya masalah dalam rumah tangga itu adalah cara untuk meraih kasih sayang yang terbaru. Makkedai gurutta, iyapa tu namerre batena makkunrai makkaddo ko pura codo tasipulesso. Makna sakinah narekko pura masussa. Nah, makanya yang kita mau bangun adalah rumah tangga yang sakinah. Tania rumah tangga yang berduka. Nah, itu aja natoli paterri beneta, aja natoli sussai lakkaie. Iya ko lakkaie, eppamo kuncinna, Dinda. Eppa kuncinna. Yang pertama, kunci pertama di saat dijemput dan di saat dilepas. Iya ko melo engkai pole, asijaki duppaiwi dengan senyuman. Aja tonro ko kamara'e ko engkai pole lakkaitta, assuki duppaiwi. Itu adalah sunnah yang dianjurkan oleh Rasulullah. Magai, ternyata narekko polei puru lakkaie namasija benena lo jempui, bahkan turun di tangga untuk menjemput suaminya, napampengi jama, nappa napoda alhamdulillah, salama'ni lettu, sininna sussana purae noloi okkoro jama-jamanna, tadde maneng iya. Sehingga rumah tangganya tenang, degaga masalahna kantoro'e natillau bolana, degaga masalahna okkoro jama-jamanna natillau bolana, karena sudah hilang tadi di depan tangga. Iya miko tama pi bolae, tama kamara'e, madari tu maccio ko bolae sussae, tapi iya ko okko memang yolona dengnge duppai, insya Allah. Atau ko yolona pintue, ita duppaiwi, ajamaki, tabaui limanna, aja na mega pakkutanata, tapoda bani makkeda aga wakkibuarengngi sayang. Kopi, teh, atau air putih. Aja takkeda, "Keo pole, mau nappa kadede poma talipong mai semua." Oh, iya kana pakkutanana. Pangka makkunrai makotu na cocok wartawangnge. Depa natuda lakkaina najinna pakkutana. Tapi engka metto katani lakkai parellu itanai makotu. Iya nengka lakkai kajokka-jokka de napau-pau. Rewa de napau-pau, wedding metto itanai. Nah, kemudian yang kedua, narekko melo ijokka, tantara toi. Pak, iya kuwite geretta-gerettana lakkai tawasengngi ona ara. Apa asang ara to? Alhamdulillah. Makanya upasengngi, tajagaiwi lakkaitta, ko melo ijokka utamanya doakan. Engka nappagguruangeng dua tellu tau panrita pahikmah, saya dapatkan di beberapa literatur, makkeda iya ko melo ijokka lakkai, illau dongeng. Ajamaki nappai bau limanna, kemudian kita baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Engka towi ta tau panrita mappagguruangngi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Engka to sambungi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha wa rasul fattabi'uni." Ah, yuhbibkumullah. Jadi engka tambai wa rasul limonrinna, iya ko natambai wa rasul biasa itu tujuannya untuk doa. Iya ko nalai untuk ayat de natambaiwi. Sehingga biasa ko mejo kalakkai ajamaki, tabaui limanna, tabaca iyaro. Nappai sapu-sapu pali-palinna, nipoda makkeda salamaki deng utajangi tu rewa matanna pappeneddinna. Iyami ko mejo kalakkaitta nakkeda mena lo nasa jokka no. Iya naleppa warungnge nengka naddara macantik nasa makanja iya makkunrai na baineku. Magai kesalahanna makkunrai karena dia tidak memperhatikan. Nappai dua. Yang pertama, yang kedua, okkonro manrewe. Laki-laki itu tajagaiwi. Maderri ka tia marepo sampaikan makkeda torone dua ulunna. Ulunna yase siba ulunna yawae. Iya, jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Nah, itu. Bettuangan aja nakakita-kita, jaga kecantikan, jangan sampai puraki botting deni jampangi alewe. Yang kedua, jaga makanan, engka tu makkeda akko napoji nanre lakkaitta, itu dihidangkan. Iya, engka tu makkeda akko napoji, ko akko napoji nanre. Itu penting kita sampaikan nasaba iyatu ko siulengi pertama masih mulus. De to tu gaga masalah. 2 bulan nanti mammulani muba sipa aslinna. Ya ko genna ni 3 pulang aslinna tongenna iya. Jadi kalau mau mengetahui sifatnya laki-laki, nanti 3 bulan ke atas. Iya ko sicanri mopi te, de pa gaga asli okko tu. Nasubbu menang mopa tu kekuranganna. Ko botting parui masih mudah memaafkan. Tapi matu ko genna ni 3 pulang, di situ aslinya. Kita akan mengetahui sifatnya masing-masing. Tapi de to tu gaga tau sukku-sukku tongeng. Ya ko makkeda meka mabbaine iya, meka mallakkai, ya ko engka lakkai suro mammekko, mammekko, isuro mannenna, mannenna, isuro maraja sadana, maraja sadana, isuro padanniki sadana, madanni sadana. Aja natallakkai, televisi bawa natelli. Televisi me tu ko isuro mannenna ipaddei, ipajalabba me ko isuro mammekko ipaddeangi selesai. Eloki ko maraja sadana tambah-tambai volumena. Iya tu makkunrai maderri suro mammekko, wuh, de paja mannenna, akkeda ammekko, nenna apa. Isuro inta ilaui pendapatna, maga pendapat te, nasa de bisa gitu. Jadi makanya maddupa-dupa tu, makanya nanti rumah tangga akan dijalani, silahkan. Insya Allah ada kemudahan. Kemudian, iyaro idi ogie, hampir semua. Ina, iyana melo tama ramalang, mappabottingi, ha? Iyana okko na uleng Sa'ban, lai tengngana uleng Sa'ban itu sampai mendekati Ramadan, mega botting. Sebenarnya de'na salah. Justru kalau kita kejar dalam nilai agama, engka ciddi tau panrita loppo, asenna Hujjatul Islam Imamul Ghazali. Engka kitta noki tu kitta Ihya Ulumuddin. Iyaro Imamul Ghazali narampei makkada engka wettu berhubungan badan makanja ladde. Wedding papole barakka najajiang tauwe wija-wija tau panrita. Iya. Narampe Imamul Ghazali. Kegana wettu iyaro? Menurut penjelasanna Imamul Ghazali, tania menurut iya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkada iya ko ramalangi pas pura buka tauwe na berhubungan, nappai pura minu, depa na pura manre nanre ro, minu bammi, maddusa bammi, nappa berhubungan, natakko monro dara itu makkunraie, makkeda pangulutta Imamul Ghazali, besar kemungkinan anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Nggih. Tapi de napuasa tau ya, purani buka, salah parengkalinga kamaki. Makkeda berhubungan jolo nappa buka, we, salah-salah ladde tu. Panrase stase. Makanya berbuka dulu, minum air putih, tapi belum makan, maddusa bammi. Kemudian berhubungan natakko menyebabkan istrinya hamil, makkeda Imamul Ghazali, besar kemungkinan anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Nah, iyaro. Aga alasanna? Makkeda tau panrita jelaskan iyaro pendapa'e, naseng nomoro siddi iyaro setangnge yassakkirengngi ko ramalangngi. Yang kedua, depa gaga dosa pura napigau ri gau engkana pura pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, tempat doa yang paling mustajabah dan pintu langit terbuka di saat orang berbuka puasa. Makanya doa itu ketika orang berbuka, sitongenna ko meloi lai yaccuri tonga ketentuanna, to minu jolo, aja na to manre, nappa millau doang. Makanya doa zahaba zuma'u wa batal. Itu sebenarnya doa dibaca sesudah pas maddusa, dena sebelumna. Sama dengan Allahumma lakasumtu. Itu ulama menganjurkan to minu jolo nappa ibaca. Nasaba di situ kita berdoa. Ya ko zahaba zuma'u telah basah tenggorokan. Na depa na marica, tigaro'na teko dena pura buka. Sehingga dia mengatakan minum dulu air putih, baru berdoa. Nasaba dua hadiah yalengi tau mappuasa. Di saat dia berbuka dan nanti kelak di hari kemudian. Okkoni ro matu ko berbukai tauwe makanja ladde, tapi de na cocok ko imang. Manrasai ko pu imang. Mesa na sappate, kada kinri lo na teddeng. Ah, ini makanya saya wasiatkan. Inilah yang mungkin diikuti para ulama, tau matotta riolo, na mega na pabbotting anakna menjelang Ramadan. Mega apa tu idi makkeda ina macapa toha? Magi aja kamma, de nulle perrengi ko ramalangi. Ah, itu sebenarnya kuncinya. Yang kedua, Iya ko purai botting tu idi Ogi e, degaga napigau kecuali pertama itu massiara kuburu. Iya napura botting iya essoe bajanna tappa massiara kuburu. Magai, ternyata narekko melo isappa hakikatna, itu paling benar. Magai, engka yaseng tawassul. Iyaro tawassul menyandarkan sesuatu melalui proses mendatangi orang-orang soleh. Barakna loki siaraiki buru'na wallie, nappa yillau doangeng, nappa to millau doang. Eh, Puang, talengnga barakka, anak-anak dan keturunanku talengngi barakka, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe. Iyanaro ampai isuro lojo massiara kuburu sebelum berhubungan, supaya matu anakna wedding lolongeng barakka pada barakkana ro tau panrita loi nasiarai. Makanya pengantin baru itu disuruh siara kubur, tania kiburu'na nenena iyaro bettae. Tania tu iyaro nenena de na manessa. Isuro lo siarai kiburu walli, kiburu tau panrita. Nappa nillau doangeng iyaro tau panrita, nappa millau doang to ko Puang Allah Taala, de nakko to mate mangillau. Okki Puang Allah Taala. Makkeda, "Puang, talengnga barakka anak-anak dan keturunanku kala, talengngi barakka, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Itu namanya bertawassul kepada para ulama dan para aulia. Iyanaro ampai lao massiara kuburu, mega midi de napahangi. Lao massiara kuburu sininna nenena, mappamulai bettae gangka pabotoe nasiarai maneng. Aja na. Iyatona tu ampai mappacci tauwe, nasaba iyaro mappacci paddoangeng to sebagai tapaul, sennuangeng istilahna. Magi na to mappacci supaya didoakan. Iyatu ampai to yollie mappacci tania tu tau sembarang. Pu imang, orang-orang terhormat, pejabat, pegawai sara, magai supaya didoakan oleh orang sebelum dia menikah. Nah, iyaro sitongenna hikmana kenapa kita orang Bugis itu banyak tradisi yang dijalankan. Tapi tradisi itu tidak dilarang selama tidak bertentangan dengan agama. Cuma mega mi tau nasaba de napahangi hakikatna tradisie sehingga nasalahkan. Engka to salah-salah memangi. Nah, ini yang penting saya wasiatkan. Makanya saya wasiatkan kepada ananda, tidak apa-apa kita berziarah. Di Sidrap ini banyak makam para wali. Engka kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, engka kiburu'na gurutta Sayyid Karama, ada Seboddi, ada Sebojo, banyak. Mega ko Sidenreng Rappang. Karena kita luar biasa, Mas, tau panrita to ko Sidenreng. Makanya ziarahi, iyaro parellu lai siarai ro. Kemudian kita doakan, kemudian minta kepada Allah supaya lengi barakka. Aja kamma namatu dari paddoangetta natarima Puang Allah Taala. Apa itu botting parui tarima paddoangenna. Iyanatu ampai upasangi maladde ditarima, aja de to si wakkada bottingi masija ditarima si paddoangetta de. Magi wakkada dari banyak orang itu, Pak, narekko baru pura botting, engka niatna menunda punya keturunan, aja lalo. Iya nengka baru-baru menikah kemudian menunda punya keturunan, maderri tau makketu degaga wijanna. Makanya di saat ada orang pernah melakukan itu, suroi massempajang sunat toba, kemudian baru bisa diberikan keturunan. Makanya wasiatkangi nasaba iyatu yasengnge keturunan pole ko Puang Allah Taala. Namo maga bateta makkuraga ko de nalengi dalle de. Makanya saya wasiatkan ada beberapa yang dianjurkan Rasulullah. Iya ko takko puraki botting na marejjing-rejjing engka wija-wija, agak lama prosesnya belum ada, engka motu dua tellu pakkuraga. Nomor sidi, saya pernah mendapatkan satu kitab yang ditulis oleh salah seorang ulama dari Sumatera, bahwa ketika ingin berhubungan badan, baca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim 100 kali. Tapi mega ni tau de nabaca, nasa wetta pate. De tona iya ko to sideppe, iya ko to pura na massempajang sunna issa, ko meki malai monrinna issa, tapi iya tu berhubungangnge makanja ladde dua onrong. Imonrinna loro sibawa yolona imonrinna subuh. Iya. Engka haddese'na Nabitta najelaskan itu panrita secara isyarat. Makkedai Nabitta, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Jadi, ko meki tama ko kamara'na indo ambo tako tangassoi, takettu pintunna. Itu isyarat. Iyanatu naipodang gurutta Profesor Doktor Arifuddin, okko gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Makkeda gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, napodangi gurutta Profesor Doktor Arifuddin, wettunna botting paru. Makkeda, iya ko melo ko jajiang wija-wija mattuntu paddissengeng agama, cinta kepada ilmu dan agama, imonrinna loro makkibua, de musiladda pattuju itu. Alena memang to tu melo massikola pesantren. Iyami ko imonrinna issa maraji-raji itu. Dan ternyata beliau lakukan wasiatnya gurutta. Dan itu dia merasakan betul. Jadi itu makanja ku imonrinna loro. Iya. Tapi makkedai laba apa, Ustaz? Tepak baine si bapakna. Iya, jadi botting paru ini paringerang. Insyaallah. Jadi membaca la haula, terutama engka tu tau tidak cukup spermanya. Dalam dunia medis itu spermanya tidak cukup. Karena encer, makanya disuruh membaca ini 100 kali dua-duanya. Insya Allah itu dicukupkan oleh Allah, dikuatkan. Makanya dibaca haukalah. Sebenarnya ya la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim itu bisa mengobati 100 macam penyakit. Jadi makanja yala sikkiri iyaro sesso. Termasuk penyakit batin. Nengka tau toli maselang, suro baca iyaro. Kemudian yang kedua, amalanna engka to sahabatna Nabitta makkutana, makkeda, "Mettani puraku botting na degaga wijakku." Makkeda Nabitta, "Iyako Jumai, sappako pitu tau kasiasi, musidakkaiwi." Iyako kui kitab I'anatut Talibin, nasuroi massidekka dengan dua unsur sedekah. Jadi massidekka anre sibawa dui. Misalna makkibbuaki nasi kotak, tataridi 5.000 atau 10.000. Talengngi tau kasiasie, nappa tasuro millau doangengngi ko Jumai. Tapi yako puraki massempajang Juma, rewaki lao bolata massempajang sunna hajja dua rakang, nappaki millau doatto. Makkeda Nabitta, maka Allah akan pasti mengabulkan doanya. Nasaba magai, pitu tau kasiasi millau doang naseng Nabitta, pappada narekko 40 tau panrita millau doang. Nah, itu jadi, itu di hari Jumat. Jadi kongka tau, tapi sitongenna tania bawang tau melo punnai wija-wija, ya kongka hajatta, engka lasatta, engka masalata, iyanaro tapake, nasaba tujuannya ro gagae bukan untuk keturunan, tapi untuk mustajabanya doa. Cuma kebetulan iyaro tau makkutanae tau demi gaga anakna. Sehingga makkeda Nabitta, "Sappako pitu tau kasiasi, musidakkaiwi ko Jumai." Makkomiro haddese'na, musuroi millau doangekko. Tapi ya kokkui kitab I'anatut Talibin, nasuroi massidakka dengan dua unsur sedekah, makanan dan berupa uang. Nah, makkiro. Jadi itu yang membedakan. Tapi bisa dilakukan. Kemudian yang ketiga, engka to. Tapi ko mega makkeda te tau manang, biasa tu makkeda tau manang dega wijanna, tasuroi pattima wae bosi matu ko uleng eppa, bulan Naisan. Macawe ni, uleng pemaro, natuju Ramalang. Suroi pattima langsung wae pole langie, de nawedding pole ko cappa'na pangatae. Kemudian bacakan suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, dan ayat kursi. Masing-masing 70 kali. Kemudian suruh minum selama 7 hari, setiap pagi dan sore. Iya ko tau de memang to gaga wijanna tu, itakdirkan ko Puang Allah Ta'ala de gaga wijanna, pasti mannippi naita alena riwa anak-anak nappa teddeng. Tapi narekko mannippi napole anak aroane, iyanatu nakkeda gurutta suroi sappa anak aroane napiarai, nappa yaleng keturunan. Yako mannippi mita anak makkunrai, suruh cari anak perempuan napiarai, nappa yaleng keturunan. Jaji tiga isyarat. Iyana riaseng air Al-Quran. Makkeda Nabitta, ketika engkau berobat dengan air Al-Quran dan tidak sembuh, maka tidak ada tabib yang bisa menyembuhkan. Jadi iyana wae bosie mupake mabbura na de nasau lasammu, de tu gaga dottoro mulle pasau. Itu wasiatnya Rasulullah. Jadi itu air hujan di bulan 4, namanya air Al-Quran. Jadi iyamiro pasangangi itu untuk bukan hanya pengantin baru, tapi juga untuk pengantin lama. Kemudian, tette siaga niro? Oh, ini tette 11. Kemudian, saya juga wasiatkan. Makkeda, untuk pengantin wanita, perbanyaklah berdoa. Engka pa onrong dalam 24 jam itu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi yolona loro. Makanja ladde. Jadi ketika sudah masuk waktu duhur, sebelum massempajang loro masuk. Jadi napura nabballoro tauwe, bas sholat duhur, di situ banyak meminta. Nasaba makkedai Nabitta dalam hadis Imam Bukhari, di situ pintu langit dibuka oleh Allah. Jadi, iya idi ko meki millau doang, iyanatu ampai Nabitta massempajang sunna patanrakang yolona loro. Engka riwayat rampe makkeda de natarita hayya, de na dua rakaat ciddi bere sellang. Satu kali salam saja dengan empat rakaat. Jadi, ero Nabitta najama iyaro nappa millau doang. Makkeda Nabitta ketika ditanya, makkeda Nabitta, "Lau pakkeguna iyaro wettue nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, dan siapa yang berdoa maka itu akan diijabah oleh Allah." Jadi yolona purapi balloro tauwe. Itu malampe-lampe wettunna. Jadi gunakan itu berdoa. Kemudian yang kedua, iya ko melo ilabu matanna essoe, menre'ni tu malaika'e, okki tu makanja to. Saya wasiatkan satu. Satu, satu, satu. Satu. Satu, satu, satu. Satu. Nasuro nak satu. Telluni mi e? Satu. Nasuro nak kapang pajai. Kemudian yang kedua, satu. Satu. Tes, satu, dua. Tes, satu, satu, satu. Cek. Satu. Yang kedua, ini penting sekali. Ya, ko melo ilabu matanna esso. Macella'ni sekitar 7 menit. Engka eppa surana, jangan tinggalkan. Ya, moro battingerang. Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko degaga paddoangeng dalle tulle pigau'i selama 24 jam, iya bawang nappa tabaca. Jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ibaca narekko melo ilabu matanna esso. Narampei dua tellu pesenna atau panritata berdasarkan hadis Nabi. Siapa yang membaca empat surah ini sebelum matahari tenggelam, maka Allah akan menjamin rezekinya. Laijami dalle'na iyatu tauwe itu seperti air hujan yang tidak pernah terputus. Jadi, iya ko meki ipannennungeng dalle, tamalomo dalle'e, iya moro tabaca eppae. Namu iya mero. Namu iya mero eppae surah ko degaga tapala lianna, degaga taamalkan lianna, itu saja yang empat. Jadi, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Iya ko iyaro eppa ibaca nappa labu matanna essoe natama mangaribi, insyaallah. Itu berkahnya luar biasa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan, makkokkoe ndi e, engka tu ji dampingiki. Setiap orang yang sudah akad nikah, itu iblis mengutus jin, dassin dan dassimah. Itu gangguki matteru matu. Makanya Rasulullah menganjurkan setiap masuk ke dalam kamar ucapkan salam. Aja mo tallupaiwi mabbere selleng ko tamaki kamarae. Aja takkeda engka tau degaga tau, pokoknya setiap masuk ucapkan salam supaya jin itu keluar. Nasaba iyamitu ganggui tauwe na maderri mappangewang. Jadi setiap wanita dan laki-laki setiap masuk ke dalam kamar, ya ko tamaki kamar bere selleng supaya jin ini keluar aja naganggu. Kemudian ya tosi ko tamaki bolata, abbere sellengi, nappa tabbere sellengi ise'na bolata. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala narampe ri lalenna Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum," narekko engka ko tama ri lalenna bolamu, maka salami dirimu. Jadi makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa tabaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Supaya iyaro malaika pammasewe de nasalai bolae, tapi jin yang ada di dalam rumah itu akan keluar. Ya ko iyatu nabaca tauwe, tenang tu monroi bolana. Tenang. Walaupun dalam ilmu hikmah itu banyak larangan-larangan. Pada ko kitta'na Imam Sarnuji, de nawedding massering okko bolae ko wenni, karena itu mengusir malaikat rahmat, de nawedding ipalopa monro wae, bempae, nasaba nakunrui dalle. De nawedding ibukka jendela sampai tenggelamnya matahari, nasaba natamai ji bolae. Aja nigattu pakeangngi saliweng bola mabbenni, karena itu tempat jin. Tekkoni tu biasa tau nangka mapeddi arona langsung mate, itu jin pakaian. Kemudian natatui itaro roppoe, aja nawenni to makkabbe roppo, Tapi buang sampah itu sebelum masuk waktu asar supaya jin tidak tinggal di tempat itu. Jadi itu biampai mega tau masusu pak monro bolana, menerima gampang mappangewang karena terlalu banyak sampah, mabela barakka. Terutama itu mabbenni roppo ko bolana, jangan. Ina tu ampai biasa tomatoatta riolo makkada, iya ko engka penne monro ku yolona onroang toko bempae, purai manre de nabissai pennena, maka lihat rezekinya akan susah. Itu disebut Imam Zarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. 21 lawai dalle, termasuk yallullukang wajuju ipakewe, aja lalo. Engka wajutta melo tasessa, tallullukangngi, makkada memi sessa ko bajai, pura iyaro ipakei, aja lalo. De nulle madecengnge tauwe ko iyatu napake, menurut pesan Imam Zarnuji. Makanya saya wasiatkan tetap diikuti itu. Makkedami tu tomatoatta riolo pemmali, bettuanganna iya ko mupigau'i napangaruhi dalle'mu, tapi de mumadosa. Makanya pamali adalah sesuatu yang tidak boleh karena bukan larangan syarak, tapi dia adalah larangan karena dia bisa mengurangi rezeki. Makkiro. Saya kira ini penting saya wasiatkan bukan hanya kepada kami, tapi juga kepada seluruh tamu undangan. Sekali lagi saya minta mohon didoakan, tillau doangengngi anakta aja tasalai onrotta tudang narekko kita tidak mendoakan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.